Ӟечбуресь, кызьы тӥляд нимды? А мынам нимы Богдан. А что дальше? Кӧня аресысен тӥ гожъяськыны кутскиды? Кылбуръёс мон кутски гожъяны примерно 8-9 аресысен. Вот мыным вал 8 арес, дыр. И первый кылбуре мынам вал сӥземын Александр Сергеевич Пушкинлы. Вот. Вералоды-а сое? Так, мон кӧня ке тӥледыз пӧяй. Со вал не Пушкинлы сӥземын, а со вал сӥземын удмурт гуртлы, можно шуыны. Сейчас мон сое верало. Солнце светит ярко, а на мне загар, бегает по травке беленький баран. Вот, сыӵе дырысетӥ кылбур. Кыӵе тынад яратоно удмурт пӧраськемед? Туж секыт вераны, дыр, малы ке шуоно, мон оглом вераса, мон яратӥсько удмурт кухняез, удмурт блюдаосты, но мон верасал, мынам самый-самый яратоно со бискыли. Ну, куд-ог районъёсын сое шуо кӧмеч, юача, вот, но ми шуиськом бискыли. Ну, шекера можно шуыны сое тоже, вот. Но озьы ик мон яратӥсько пельнянь сиыны, вот, но особенно картошкаен. Вот. Нош малы тӥляд сомында трос кушем нимъёсты? Малы тӥледлы сомында? Ну, кызьы шуом, малы ке шуоно, улонын мон одӥг адями, то есть Богдан Анфиногенов, шуом, паспортын мынам сыӵе нимы, настоящий зэмос нимы. Нош куке мон кырӟасько вал, ну, кылдытъясько вал пӧртэм крезьгуро проектъёсме, мынам потэ вал мукет, мед мынам мукет нимы луоз, малы ке шуоно, мед адямиос уз тоды шуса, мон Богдан Анфиногенов шуса, малы ке шуоно, мынам потэ вал асме возьматэме мукет сямен. То есть улонын мон сыӵе востэм адями, совершенно мукет, а сцена вылын мон кыӵе ке но, ну, мукет дӥськутэн потӥсько, сыӵе, ну, кышкыттэм адями, то есть мар ке но кырӟасько, кыӵе ке но сыӵе тунсыко кырӟанъёс, и соин ик мынам потэ вал, что мед адямиос монэ адӟозы мукет нимен, кылозы. Вот. Вань-а тынад музыкальное образованиед? Ну, нырысь ик вераме потэ, мон крезьгурчи ӧвӧл, шуса, малы ке шуоно, мон кылбурчи, мон кылбуръёс гожъясько, ну, кыӵе ке но литературной текстъёс, шуом, нош крезьгур образование дышетскеме мынам чылкак ӧвӧл, хотя мынам потэ вал отчы мынэме музыкальной школае пичи дыръям. Вот, но жальса верано, яке наоборот, шумпотоно, что мон отчы ӧй ветлы, и вот, зэмзэ вераса, мон уг быгатӥськы даже кыӵе ке но крезьгуръёсты, мелодиосты придумывать, шуом. Вот, но мынам ӧвӧл сыӵе быгатонлыке. То есть мон чисто кылбурчи. Вот, то есть мон кырӟанъёслы текстъёс гожъясько. Кыӵе кунъёсын тӥ вал ини, но кудаз ветлэмды потэ на? Мон вал ини Удмуртиын. Мон, но зэмзэ вераса, мон вал Америкаын, США-ын, собере Финляндиын и Эстониын. Вот. Но причём Финляндиын но Эстониын мон кык пол вал ини. Вот, нош, то есть мон адӟи Америкаез, Европаез, и табере мынам, конечно, потэ Азиез адӟеме. Но, шуом, не Китай, не Вьетнам, а именно Япония, может, Южная Корея, то есть сыӵе кунъёс, кытын именно сыӵе азиатской туала культура азинске. Вот, и просто мынам Азиез адӟеме потэ. Вот мынам сыӵе лемлет малпанэ вань. То есть и мон оскисько, что куке но отчы но мыно. Кыӵе кырӟандэ тужгес но кельше? Туж тунсыко юан. Зэмзэ вераса, мыным аслым уггес кельшо кырӟанъёсы. То есть, малы ке шуоно, мон всё-таки автор сямен соос шоры учкисько, и мынам весяк котьку потэ соосты эшшо но умойгес кареме. Вот. Но озьы ик та дырозь вал юан, крезьгурчи-а мон шуса, то есть вот мон крезьгурчи ӧвӧл, и соин ик мон постоянно мынам сыӵе вань проблема, что мон крезьгурчиосын ужаса, то есть мон уг быгатӥськы соослы донести, вераны, кыӵе мыным кыӵе луыны кулэ именно крезьгур, мон малпамъя, вот соин ик мыным уггес кельшы кырӟанъёсы. Но, конечно, мыным вань сыӵе кырӟанъёс, кудъёсыз мыным кельшо, и самый-самый кельшисез мыным со кырӟан «Ну, лапала васькисько». Вот, со «Мурӝол Андеграунд» проектлэн. Вот, ну, со сыӵе рэп, отын «Мон удмурт, Джеки Чан, для безликих ижевчан», что вот, то есть, таиз кырӟан мыным золгес, тужгес но зол кельше аслым. Малы ке шуоно, со практически пӧрмиз озьы, кызьы мынам потэ вал. Туэ востэм, нош сцена вылын супер кизили. Кудӥз со тӥляд амплуа, нош кудӥз Богдан Анфиногенов? Ну, мон ӧй шуысал, мон супер кизили шуса. Ну вот, ну, зэмзэ вераса, мынам вань сыӵе кыӵе ке но сямы, то есть востэм луыны, кепырась, кыӵе ке но возьдаськись адями, но мыным со кельше аслым даже, малы ке шуоно, со именно герӟа монэ удмуртлыкен, то есть удмурт со удмурт сям тоже всё-таки. Вот, кызьы мон верай ни вал мукет адямилы, шуом, то есть сцена вылэ потыса, то есть мон мукет адями луисько, малы ке шуоно, можно шуыны, что со мынам кыӵе ке но идеальный сыӵе творческий дунне, то есть котькуд суредась, кылбурчи, то есть со кылдытэ идеальный дуннеез, кытын со мукет адями, со кыӵе ке но герой, со кыӵе ке но тунсыко адями, тунсыко кыӵе ке но отын адямиосын вераське, кызьы солэн потэ, шуом, а нош улонын со мукет адями. То есть мон малпасько, что со туж сыӵе огшоры арбери, улонын со пумиське, и вот соин ик сцена со идеальный дунне, мон отын кырӟасько кырӟанъёсме, и отын, мон малпасько, вань всё-таки кыӵе ке но борддор, вот, мон но зрительёс вискын вань кыӵе ке но борддор, малы ке шуоно, то есть мон уг учкиськы, наверное, всё-таки зритель шоры, малы ке шуоно, вань сыӵе артистъёс, кудъёсыз верасько залэн, верасько адямиосын, зрительный залэ но, то есть соос потыло, то есть мон сыӵе адями ӧвӧл. Вань-а малпанды Брангурт песянайёсын кырӟан гожтыны? Тоже туж тунсыко юан, малы ке шуоно, сыӵе малпанэ мынам вроде бы ӧй вал, но туж тунсыко, что мынам фамилия Анфиногенов, со потэмын Брангуртысь. Вот. И азьло мон даже пичи дыръям мон уг тодӥськы вал, что со отысь, то есть, что мынам отын вообще улӥз песятае. Вот, малы ке шуоно, со туж вазь кулӥз. Вот, мон сое ноку ӧй адӟы, и вот, и собере гинэ уже мыным атае вераз, вот, милям фамилимы Брангуртысь, отын уло вал тынад чыжы-выжыосыд и так далее, и так далее, вот. И самый тунсыко вал, куке мон алигес гинэ, может, кык ар талэсь азьло мон тодӥ, что Екатерина Шкляева, кудӥз пыриське Брангуртысь, «Брангурт песянайёс» ансамбле, со мынам чыжы-выжые луэ, дальний родственница луэ шуса. Вот. Но зэмзэ вераса, не знаю, мынам Брангурт песянайёслы кыӵе ке но отношение, мон уг валаськы, кызьы сое вераны, ну, то есть со не сыӵе прям кыӵе ке но творческий, шуом, то есть не сыӵе, то есть вот соосын кулэ мар ке карыны, соосын кулэ кыӵе ке но кырӟан шуса гожтыны. То есть просто мон шӧдӥсько, что соос Пичи Пурга ёросысь адямиос, кудъёсыз ӝутӥзы удмуртлыкез, удмуртлыкмес, удмурт калыкмес, вот, туж вылӥе, и как бы мыным туж важно, мон туж шумпотӥсько, что соос именно Пичи Пурга ёросысь, Брангуртысь, что соос удмуртъёс, и соин ик, ну, мынам ӧвӧл сыӵе малпанъёсы, кыӵе ке но отын проект кылдытыны или кырӟан, крезьгур, не знаю. Вот малы ке но ӧвӧл сыӵе. Вот. Просто со как будто матысь адямиос, не знаю. Хоккей яке бассейн? Хоккей. Шуныт яке ӵуж? Шуныт яке ӵуж? Шуныт. Шаркан яке Алнаш? Ну, Пичи Пурга мон шуысал. Но если быръёно ке, туж секыт юан. Пичи Пурга. Кузебай Герд нимо яке 56-тӥ гимназия? А, Кузебай Герд нимо гимназия. Ошельчи Оки яке Кузебай Герд? Ошельчи Оки. Малы? Ну, кызьы со, кышномуртъёслы кулэ уступать.